Ƀo pưn prăk kơmăt đei săng đa čamran ai ri ča bơ̆n na băt nai yơk yom čang ai ni prăkop đoi to man mok đoi to kăt lăng đoi to yơk yom. Čơpă đa lŏng na đa miăng kon čang lai miăng mia ta bai đa chia đang yơk yom čang lai ve nau săng kơmăt ni prăk kên đa prăk săng tơm lŏng na đa miăng kon čang lai miăng mia ta nâng bai đa chia đang nau săng kơ. Sa đô chia ra ban nai kluang nai song anumodaniya. Lô anumodaniya roi ai song oi roi ro đa cha tung cha puang oi ba čang lai đa čang ba čang lai bai praka kơ sama manu mui čang ba. Pră nai pia mui đa čang tua čang tơk đei prat na ră ba lŭk na ba miăng kun čang lai nu ča. Phala ni săng đe lô chun mok mơn đai ni hong. Ka lăn rup ki. Tơnap pơthai mong wĭt. Pơthai mong wĭt ta tơm mong ƀai, ư ta ba ta tơm mong ƀai, ư ta kun pôl ƀă kăt ƀăng ruai thera. Kê ka kơ ƀă kluôn nưng nhiệt đei. Đăm na tôi jơ̆ng môi, ư tha črai, mă kinh tế nơ rong chang. Nơ rong chang, tôi mă phê tôi jơ̆ng môi. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahāti guṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ ca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Sukhayati ca cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannaṃ guṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Yukha vuḍḍhaṃ jiṇādhammavaraṃ tassa tumheyo sayyadhamābhipāmi. Cevamajjhatanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññabhisantaṃ vipulaṃ alābhataṃ. Yajñaṃ nābhayūpamaṭṭhi ariyasatthapāsaṃ appamāṇaṃ pajānāya ojjhati ca. ກຳໄປ ເມຍຕາຍກຳ ລະອາເປນາ Aniccaṃ vata bhaddāni piyānaratanaṃ katvā seyyāsesano bhante tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇā na saha pañca samannāgataṃ niccaṃ yicchāma anuggahāṃ katvā seyyāsesano bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇasaraṇaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samarakkhitabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampatti, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ការទទួលធ្វើកាលកិរិយានៅថ្ងៃពុធ ថ្ងៃ 8 កើត ខែមិញ រហូតកាន់មកពីមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះ ដល់ថ្ងៃ 10 កើត ឬនៅថ្ងៃសុក្រ នៅក្នុងប្រធានទេវរាជសង្ឃ កិច្ចការពុទ្ធបរិស័ទ ជាការដែលបានធ្វើកិច្ចកម្មការព្រមទាំងធ្វើបទនិងជាទៅ បន្តពីសូមមិនទៅពេលទៅបច្ច័យកិច្ចការពុទ្ធបាទក្នុងក្រុមក្រុមប្រមូលប្រកងមួយលើកគឺថ្ងៃត្រង់នេះ ចែកជូនចំពោះកុសលជូនដល់បុព្វការីជនឲ្យលោកបានជួយចូលកម្លាំងផងប្រាថ្នាដែលលោកតាដែលជាអធិបតីនៃគ្រួសារមើលលើបដិដាប្រទេសទាំងអស់ដែលបានធ្វើបញ្ជាភារកិច្ចដែលពុទ្ធបរិស័ទជាតាបានចូលរួមជួយកុសលផងដែរ បើជាសូមគោរពដើម្បីជូនដោយការទៅណាំ សាធុ ខ្ញុំបាទសូមប្រចាំគុំអាការកាន់វេលាសន្តិពរតែរតន ꞌpi ꞌnọng ꞌchạu ꞌnọ ꞌlụk ꞌchí ta lắc đếng ꞌcọ ꞌlum sang ꞌcọ ꞌcóng ꞌmự chắng đơng kéo ꞌchí đơng ꞌpốn chắng sia sa ma ꞌchí lai pla ꞌcọ băn ỏi tiên ꞌcốn ꞌcọ pă ca ꞌchí đôn ta lai đen miến. Sau đê chạ ꞌlụk đê pên ꞌnhó pên ꞌlụk ꞌchí ꞌchí pên ta căm lăng ꞌcọ ꞌchí sang ꞌcọ ꞌcọ căm ꞌnọ ꞌchí băn ꞌchí na ꞌchí ꞌcọ ꞌchí sang ꞌnặn căm ꞌmuôn đê ꞌcốn chạ ꞌcọ đê ꞌcọ băn ꞌchí ꞌchí ꞌcọ căm ꞌnọ ꞌchí băn ꞌchí na ꞌchí ꞌchí ꞌnăng. Sôm băn ꞌchí ꞌchí ꞌcọ ꞌlụk băn ꞌcọ băn ꞌcọ khăm ꞌnặn ꞌcọ đê ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ băn na căm ꞌnọ băn ꞌcọ ꞌhới sôm pre ꞌcọ ơi ꞌcọ sa sa ca băn ꞌcọ chạ ꞌcọ đê đê ꞌmí ꞌlụk ꞌcọ ꞌnọ ꞌcọ đê ꞌcọ băn ꞌcọ đê đê ꞌcọ đê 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 ꞌcọ ꞌmí băn ꞌcọ đê đê ꞌcọ đê ꞌcọ ꞌnọng ꞌmí ꞌcọ. Sa pă la ꞌcọ đê ya pă ꞌcuôn ꞌcọ băn ꞌcọ đê ꞌcọ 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 đao ꞌchư tăng a ca ꞌnị ꞌcọ băn ꞌcọ đê ya ta ꞌcọ đê ꞌcọ ꞌchí băn ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ đê ca cha ꞌcọ ó đê băn ꞌchí mốc ꞌmá ta lai ꞌcọ đê ꞌcọ ꞌnọ ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ băn ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ ꞌcọ ꞌchí băn ꞌcọ đê ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ băn ꞌcọ ꞌnị ꞌmá ꞌmá ꞌpiếc ꞌnị ꞌcọ băn đê ca ꞌcọ băn ꞌcọ đê băn ꞌcọ ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ băn ꞌcọ tua băn ꞌcọ ꞌhới sôm băn ꞌcọ đê ꞌcọ đê ꞌcọ đê bran. Pă ꞌcọ đê ꞌcọ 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 ca ayu vaṇṇa sukha pala siri āvāsa soma bhāva bhāva soma bhāva bhāva soma bhāva bhāva soma bhāva soma bhāva Ka ot ban ꞌchí mốc song căm ꞌmá ꞌchí băn ꞌchí na ꞌchí ꞌnọng pên song căm ꞌchí anumodanīyaṃ. Sādhu ꞌchí song pên sa. Paccaye ākaṅkhe dvāraṃ atthāya hitāya sukhāya. Hãy ꞌcốn ta ꞌlẹo ꞌcọ kin ꞌcọ chặt búa bạc sòng. Hãy ꞌcốn ꞌcọ ꞌcọ kin ꞌmá ꞌcọ. Buddho khamatu taṃ mamaṃ. Dhammaṃ catuvidhaṃ varaṃ dhammeyo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṃ tena vācehaṃ saṅghaṃ catuvidho khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Namo sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tirokudesa satthaṃ disāṅgena kesacaturena vihārasatthaṃ dehākatvāna sattānaṃ evaṃ tathāti ñātīnaṃ ye hontānukapakā sacaṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ hitaṃ vo ñātīnaṃ hontu sukhitā hontu ñātayo te ca tattha samāgatvā ñātibhi tasmākatā. Jīvantano ñātiyā saha āturabhiyamase amhākaṃ ca katā bhojyāti yikā ca anipphalena hitā takkase āṭṭhiko rāge dhanavā ca savanajjhā petānaṃ upakappati. Vihāriva pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ. Sakkā ca me petānaṃ namassā pasannaṃ samāhe paññaṃ pasutaṃ anappakanti. Anekasotane kāyaso carati na viheminā puññasīlena samāsanā pamuñcati. Yadi deva puriramhi iminā puññasīlena bhiyyo bhiyyo pavassati. Pūraṇaṃ varabhojanaṃ datiye parimāṇānaṃ ekapattampi nirabhi buddho pāti. Ye caññe āgāsāvakā pātapūrena bhiyavena miyatampi sabbamaññare aniccā vata saṅkhārā. Sukho aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā vūpasamo sukho aciraṃ vata ທັງປວງ ຈົ່ງມີອັນດອນ ນັກສົມເທວະດາທັງອອກໃບບາຈະສະໜອງນັກ ໂດຍອານຸພາບໃນພະພຸດທະເຈົ້າ ອານຸພາບໃນພະທຳທັງປວງ ໂດຍອານຸພາບໃນພະສົງທັງປວງ ສຸດໃດທັງຫຼາຍ ຈົ່ງມີອັນດອນນັກ ຂອໃຫ້ບານສອບການສອບເວລີ ສາທຸ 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 ໄປ ជាតំណាងឯង ក៏បើលោកបានទទួលបទបុត្រលោកស្រីប្រាថ្នាប្រុសបីកូននៅឆ្ងាយ មិនបានមកក៏ដោយ គឺថាកូនបានផ្ញើលុយមកដល់ហើយ គឺថាមកដល់ជួបប្រកបធម្មតា ដូចជាកូនបានធ្វើដែរ ប៉ុន្តែសូមដំណើរទៅទៅផង បើជាការណាប្របានការគោរព គោរពធ្វើបន់ចេតនាកិច្ចនេះហើយ សូមឲ្យលំដាយបានបាត់ដល់តែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើន និងសូមតាមបិតាផ្សារដល់កូនចៅនៅឯមាន សូមបានបាត់ដល់សេចក្តីសុខផង នៅឯនេះក៏បានសុខដល់គ្នាផង និងសូមឲ្យលោកតាដែលជាឪពុកក៏បានប្រកបដល់សេចក្តីសុខផង និងបានធ្វើបន់ចេតនាកិច្ចជូនដល់អ្នកម្ដាយ គឺជាតំណាងឯង គឺថាបងមានឡាយវាជា មានតែឯសហរដ្ឋបានការគ្រប់គ្នាប៉ុណ្ណេះ គឺថាគ្នាបុគ្គលបានលុយ បានកាក់ដូរ ព្រមទាំងញាតិឯងាយក៏បានគ្នាមកតាមផងដែរ គឺថាពេលវេលាយើងគឺថាគុណញ៉ានគឺថាប្រគំគណៈកម្មការទីអាននៅសប្បុរសជន ប្រាក់ជួបកុសល ឪពុកធ្វើបានម្ដាយ សូមឲ្យម្ដាយទាំងអស់គេបោះជាក្រាបឡំពីខ្លួនដោយអំពីចម្ងាយផង ហេតុដូច្នេះគឺបាទគណៈកម្មការជំនុំដល់ប្រាប់ប៉ុណ្ណេះនេះ នឹងក៏គ្រប់ជាពុទ្ធបរិស័ទធ្វើបទពិសោធន៍រួមដោយស្រាប់ទៅ Ṭhātu ciraṃ dhammo dhammadharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo maccarino va dhammo pañcasate kiriyā mama kāyena vācā sukataṃ kataṃ ye sattā saññino āciyeta sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ sukhī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suhuṭṭhitaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayhaṃ ye samācāranti deve gantvānivesayuṃ sabbe lokānuye sattā jīvantā ārohe bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā. ສະມຸນິດທັງຫຼາຍ ສຸກສະບາຍທັງອອກເນຍ ຂໍໃຫ້ມີໂລກເນຍ ພະທັງສັດຈິດສັນດານ ເພື່ອຕົວຕໍ່ພະສັດນາ ພະເນຍ ຕະໂຕ ສະນິດເປຍເຈຍຕິ ສຸກເສັງສາລະບະບາ ຈະມັນເປັນສະມົງຄົນ ສາທຸ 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 ໃຫ້ຈັບໄກ່ເປັນໄງຕອງ ໃຫ້ເປວະເລກາພິທີ tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atīto me anāgato me paccuppannato me atītārammaṇato me anāgatārammaṇato me paccuppannārammaṇato me ajjhattato me bahiddhāto me ajjhattabahiddhāto me ajjhattārammaṇato me bahiddhārammaṇato me ajjhattabahiddhārammaṇato me aniccapaṭikkhittato me anittānussappaṭikkhittato me paccayo āyasmattapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo ได้บุญประการคืออายุ មួយ ទ្រព្យសម្បត្តិ កាយ មួយ សេចក្តីសុខ មួយ កម្លាំង មួយ រមែងចម្រើនឱកាសជានិច្ច សេចក្តីអនកាយថ្វាយបង្គំដល់ព្រះរតនត្រ័យជាប្រក្រតី និងអ្នកដែលមានសេចក្តីចម្រើនដោយគុណ មានសីលគុណជា ចម្រើនដោយវ័យ គឺជាព្រឹទ្ធាចារ្យអ្នកទាំងឡាយ ទាំងបុរសទាំងស្ត្រី នៅចូលបាននូវប្រយោជន៍ បាននូវសេចក្តីសុខ ចូលចម្រើនក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា ចូលកុំឲ្យមានរោគ សេចក្តីសុខ ព្រមទាំងញាតិទាំងឡាយគ្រប់គ្នា បង្កើតទាំងពួង ចូលមានដល់ណាក សូមទេវតាទាំងអស់បីបាច់រក្សានៅណាក ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ អានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង សួស្តីទាំងឡាយ ចូលមានដល់ណាក សាធុ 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 គឺថាកូនចៅប្រុសស្រីបានគ្រប់ធ្វើកិច្ចនិមន្តព្រះសង្ឃ ព្រះសង្ឃក៏បានធ្វើពិធីចាក់បង្សុកូលឧទ្ទិសភាពផលជូនចំពោះបុព្វការីជននៃកូនចៅប្រុសស្រីហើយ បើជាងទេគឺថា សុខសប្បាយទាំងអស់គ្នា ឲ្យមានរោគមានរោគទាំងសាជាសន្តាន ចូលក្នុងព្រះពុទ្ធចរិត ក៏ឲ្យបានសមផ្នែកសាសនា មានព្រះពុទ្ធទានសិលភាវនា កើតមកក្នុងលោកី ទាំងប្រុសស្រីមានវាសនា ក្នុងការប្រឡងការចូលទៅនិព្វានជាទីសុខសេន របស់បានជាមន្ត្រី ហើយដូចនេះគឺថាកិច្ចនិមន្តព្រះសង្ឃធ្វើពិធីចាក់បង្សុកូលបានត្រឡប់បាត់ទៅ បើជាងទេ Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pūjayāmi. Taṃ vānāsādiguṇasaṃyuttaṃ Sakkārehi abhipūjayāmi. Dhammaṃ viyācakkhamaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ kammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇe. Buddhī anupaṭṭhānā anupaṭṭhānā Anānusate sevyānusate mohanānusate jayakathānusate samatthānusate upasamānusate vuḍḍhiyānusate dhammānusate saṅghānusate. Bhavantu te. Hotu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī bhavantu te. Hotu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī bhavantu te. Hotu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī bhavantu te. Khattiyakabhūtānaṃ pāpaggaho nivāraṇā paripāsanānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Khattiyakabhūtānaṃ paripāsanānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sādhu, sādhu. ពុទ្ធសាសនា 2561 ចូលនៅថ្ងៃទី 26 ខែមករា ឆ្នាំ 2018 គឺថាកក៏បានទៅកាត់ចេញពីគេហដ្ឋាន ព្រោះអីពីដើមកាត់នៅរស់ ឥឡូវកាត់ស្លាប់ហើយ បើជាងទេ យើងខ្ញុំជាកូនចៅ ធ្វើទៅតាមទំនៀមទម្លាប់នៃអ្នកពុទ្ធសាសនា ដើម្បីរកលោករបស់ពួកគេចេញទៅជាប្រាថ្នា ក្នុងបូជានៅភ្លើង នៅក្នុងនាឱកាសពេលនេះ ជាថាសូមឲ្យជាគេបានប្រកបដោយតែបកតិបានបានប្រកបដោយជាអាចប្រផង ហើយសូមឲ្យជាបានប្រកបដោយក្នុងបងបកា សូមឲ្យសុខសាន្តសុខពុទ្ធាសុខសាន្តទុកទេ មេត្តាឲ្យបងគុណចាប្រស្រីជូនដល់ពុជា ចេញទៅគេចេញទៅជាសមត្ថសុខមេចេញមែនអងទៅសូមប្រាទៅចង់សុខរក្សាសុខសាធុ សុរិយាតែងរះរេទៅលិច ចុះទាបតិចតិចតាមលំដាប ដូចរូបសត្វពាលោកតែងកើតស្លាប់ ទោះយូរឬឆាប់ឥតគង់នៅ គ្រប់ពេលវេលាឥតរង់ចាំ យប់ថ្ងៃខែឆ្នាំកន្លងទៅ តែងទំពាស៊ីរូបរាងរូវ វ័យក្មេងឆ្ពោះទៅចាស់ជរា ធម្មជាតិលើលោកឥតទៀងទាត់ ជួបហើយតែងព្រាត់គ្រប់រូបបា ដូចក្បូនឫស្សីក្នុងជលសារ អណ្ដែតជាតិត្រាចៅកំពុង ជាតិមនុស្សកើតមកបានដោយក្រ កើតដោយផលល្អចិត្តភូរផង់ ដូច្នេះគួរតែខំចិត្តចង់ តម្កល់ចិត្តត្រង់ចំពោះកុសល។ Phung tơlơi buddhasasana ƀang wơ̆t sơnach kơnong nian nai kơmati mơ̆n čô kơmati tơƀăt mơ̆n tông. Savanakālo ayaṃ bhadantā, ເພິ່ນ ລົງນາ ປະຈຳລາຍທັງຫຼາຍ ເພິ່ນ ລົງນາມ ປະຈຳລາຍທັງຫຼາຍ ເປັນນິດຈະເປັນຜູ້ນັກ ພະ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tassa bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātāti guṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ vinethhi sakkārehi abhipūjayāmi. ដែលសូមប្រព្រឹត្តទៅនៃកម្មវិធីសម្រាប់ការធ្វើអនុវត្តនៃកម្មវិធីការខ្ញុំបាទតែងតាំងដំណើរនៃពិធី សូមនមស្ការចំពោះប្រជុំបីនៃព្រះកាយដ៏សេចក្តីគោរព ហើយសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះតេជព្រះគុណមានព្រះវហុកោដជាប្រធាននៅក្នុងរូបបុណ្យនេះដោយសេចក្តីគោរព ហើយសូមសួរគោរពលោកតាលោកយាយនាងបងប្អូនទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញមកចូលរួមបុណ្យសពណា បុណ្យជាគណៈកិច្ចរបស់លោកយាយបងប្អូនស្ដាប់បានហើយស្គាល់ឈ្មោះគាត់ហើយ ថ្ងៃនេះរៀនគាត់ ថ្ងៃក្រោយរៀនយើងហ្នឹង ថ្ងៃក្រោយរៀនយើងសម្ដែងនៅហេតុបុណ្យជំនួសចាក់ចាក់ចាក់ចាក់រវល់ហើយណាមួយតាមិនរវល់ទៅគាត់ចាក់ហើយរកទៀតនិយាយមិនឃើញហ្នឹងហើយហេតុដែលនាំឲ្យកើតបុណ្យតាំងពីយប់យប់នេះទៅយប់ទី3ហើយណាទៅស្លាប់តាំងពីនេះម៉ោង5នៅយប់ហើយនឹងសិលហើយយប់នេះដូច្នេះយប់ទី3គឺបុណ្យហ្នឹងគឺ3យប់យប់នេះហើយហើយហេតុដែលនាំឲ្យកើតបុណ្យបើនិយាយតាមបាប់ទឹកណែនហើយនិយាយក៏ស្លាប់ទឹកណែនហើយប៉ុន្តែឲ្យមិនមានសទ្ធាជាខាងដើមទេកម្មវិធីបុណ្យប្រគេនចង្ហាន់ព្រះសង្ឃអរតនីព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្តចំណែកពធទេសនាក៏មិនមានដែរណាមិនមានទេដូចជាព្រឹកខ្ញុំបានលើកឧទាហរណ៍បន្តិចហើយស្រុកស្រុកព្រះដែលគេមិនសូវមានសទ្ធាខ្លះដូចឯងព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនៅទីនោះមែនប៉ុន្តែគេខានជួបព្រះយូរហើយ